Lögreglufólk framtíðarinnar fyllti liði á fyrsta nýnemadag lögreglunema við Háskólana Akureyri síðastliðin mánudag. Þangað var fjöldi fólks mættur til þess að verða vitni að þessari merku stund. Þar á meðal þingmenn, fulltrúi landsambands lögregluþjóna og síðast en ekki síst mennta- og menningamálaráðherra Illugi Gunnarsson. Ákvörðun Illuga að velja Háskólana Akureyri til þess að verða fyrsti háskólinn til þess að kenna lögreglufræði á Íslandi var umdeild. Og því ekki úr vegi að spyrja ráðherrann hvers vegna skólinn hafi orðið fyrir valinu. Já, auðvitað skiptir mestu máli að Háskólinn á Akureyri algjörlega hæfur í akademískum skilningi þess orðs að þekkast á við þetta nám. Það var auðvitað frum forsenda. En leið líka hér að þá að fjölga nemendum. Það styrkir stoðir skólans. En auðvitað líka endur speglar það að háskóli á Akureyri, hann mjög öflugur þegar kemur að bjóða upp á nám fyrir alla á Íslandi, sama hvað þeir búa. Ég held að það skipti hérna máli og við sjáum það á þeir hvernig brugðist var við innritunum möguleikanum að gríðalegu fjöldi skráði sig til námsins. Hvaðan af landinu? Nokkuð jöfn skipting á milli kynjana. Nú en í þriðja lagi þá auðvitað skipti það mjög máli og ég dreg enga dul á það að þegar að kemur svona nýtt nám eins og við erum að fjalla hér þá tel ég að það sé einstakt tækifæri til þess að efla háskólanám á landsbyggðinni. Við viljum gera það, við vitum mikilvægi þess að hér sé góður háskóli hér Norðurlandi. Við sjáum það til dæmis að það eru heilmikla líkur á því að þeir sem að stunda námi þann skóla í fögum eins og til dæmis í kennaranáminu, hjúkrunarnáminu og fleiru séu síðan jafnvel tilbúnir en aðrir til þess að stunda sínstöður út á landi. Allt skiptir þetta máli og þegar að kemur að lögreglufræðunum að þá þetta sjónarmið sem að vóguðu þetta mjög þungt hjá mér líka. En aðalatriði var að sjálfsögðu að skólinn fullkomlega í færum með að takast á við verkefnið akademískt. Allt þetta mjög jákvæða fréttir og að mínum að endurspegla það að það var rétt ákvörðun að fara með skólan hingað norður. Eftir að Illugi tilkynntum ákvörðun sína tóku að heyrast háværar raddir að færri námsumsóknir myndu berast ef kennslan yrði út á landi. Þær áttu ekki við rök að styðjast. Það eru 160 umsóknir námið en í þeim hópi eru þar er bæði þeir sem ætla að fara í sækjum í starfsréttindarnámið þar sem að verða alltaf 40 pláss áramótin. En svo eru líka starfandi lögreglumenn sem að vilja bæta við sig háskólamenntun sem eru í hópi þessar umsækjenda. Og svo eru líka þeir sem að áhuga á svona löggæslu fræði. Þannig að þetta það kemur aðeins í ljós þegar líður á hausti hversu margir ætla sér að fara í inntökuprófið fyrir starfsnámið áramót. Þannig að það verður ákveðin klásus þá áramótin? Já, bara mennt á starfsnámið sem lögreglu hefur umsjón með starfsnámið í samvinnu okkur og þeir geta tekið inn alltaf 40 í starfsnámið. Er þetta fjölgun frá því sem var þegar lögregluskólinn var á hét? Þetta öðruvísi ferli að í lögregluskólanum að þá voru umsækjendur oft svona kringum þetta 140-160 og síðan var valið sem var ákveðið fyrirfram hversu margir eru teknir inn eftir sem sagt mati lögreglunar á þörfum fyrir nýliðun. Þannig að það voru valdir inn og það voru inntökupróf áður byrjuðum. Þannig að hér fá allir tækifæri að koma inn og svo fer þetta val fram áramót. Og er þá hæsta einkunn sem gildir þessi 40 pláss áramótin? Nei, það er ýmislegt sem er tekið til, það er ýmislegt sem að umsækjendur þurfa að uppfylla, þurfa að vera íslenskir ríkisborgarar, þurfa að hafa hreint sakavottorð, það eru próf bæði varðandi líkamlegt þrek og andlegt átökumlega svo framvegis, það eru alls konar þættir sem litið til. Hvað hafði áhrif á það að þú ákvast að fara í lögreglufræði? Ég hef bara alltaf haft mikinn áhuga á þessu starfi og svo var ég að vinna sem hámaður í sumar. Upp í flugstöðu í Keflavík og þá ákvað ég bara að skrá mig þegar þetta byrjaði hérna. Ætlar að flytja til Akureyrar núna? Ég reikna með að þú sért að sunnan. Nei, ég ætla að taka þetta í fjarnámi í Keflavík. Það séu ekki þremur konum fleiri en körlum í umsækjendahópnum og hópurinn dreifður landið svona nokkurn veginn í hlutfalli við mannfjölda. Það að segja tveir þriðju af suðvesturhorninu og þriðjungurinn dreifir síðan umsækjendur úr öllum landshlutum. Þið eru að bjóða upp á námið í fjarnámi líka? Já, þetta sveigjanlegt nám sem þýðir að nemendur geta komið og stunda námið hér sem staðarnemar. Þeir geta stunda námið alfarið þaðan sem þeir búa og komið í lotur og svo geta þeir blandað í eins og þeir vilja þar á milli. Hvaða áhrif hefur það að lögreglunámið sé komið á háskólastig?
Þetta er sennilega eina af stærstu breytingum sem lögreglan á Íslandi hefur gengið í gegnum. Það að tengja þessa akademísku fræði inn í starfið, það kemur til með að flýta fyrir og gera þróun á starfsumhverfi okkar mun meiri og betri til framtíðar. Er vinna fyrir allt þetta fólk sem við erum að mennta? Já, fyrir þá sem fara í starfsnám, já, það klárlega vinna fyrir þau og hugsanlega fleiri. Er þetta alþjóðlegt nám? Geturðu starfa sem lögregla annars staðar í heiminum eftir þetta nám? Það, sko, í augnablikinu það þannig að það eingöngu þeir sem ljúka lögreglunámi á Íslandi geta fengið starfsréttindi sem lögreglumenn. Hvernig það verður í framtíðinu verður svolítið að koma í ljós og við vorum í Noregi bara í síðustu viku og vorum að ræða við forsvarsmenn lögregluskólans þar nákvæmlega þetta atriði, hvernig er þetta að nemendur getur ferð á milli, að nemendur getur farið og tekið námskeið við háskólan í Oslo eða öfugt og sömuleiðis hvaða möguleikar gætu verið í framtíðinni til þess að þetta verði líkara því sem gildir aðrar greinar eins og læknisfræði eða hjúkrunarfræði eða annað slíkt. Mikið hefur verið rætt fjárveitingar til háskólan á Íslandi eftir að ljós kom að skólarnir eru fjársveltir með við háskóla innan OECD-landana. Auk þess fékk háskólan á Akureyri hlutfallslega minni sneið af kökunni en háskóli Íslands og háskólinn í Reykjavík við síðustu fjárlagagerð. Okkur lék því forvitna að vita hvort búast mætti við auknum fjárlögum til háskólans á Akureyri með tilkomu þessa nýja náms. Það fylgja þessu námi fjármunir. Það lá fyrir þá þegar að var kallað eftir því að háskólanir á Íslandi kæmu með ef svo má orðaða tilboð eða lístu því hvernig þeir hefðust að gætu staðið að náminu. Það lá fyrir þá sá kostnarami sem að menn yrði að vinna innan. Þannig að já, það kemur fjármagn með skólanum. Þú sagði það í ræðinni áðan að við ættum möguleika á að vera þau bestu á Norðurlöndunum í lögreglufræðum. Hvað hefur fyrir þér í því? Ég held að sé fyrst og fremst ákefðin og vilji skólastjórnendina hérna, rektors, deildarforsett og prófessorana og annað að gera þetta mjög vel og leggja sig alla fram í að gera þetta vel. Það munum við vantarlega vera með hérna svona rannsóknarsetur í lögreglufræðum og ég er bara viss það að þessi eining hérna á Akureyri að hún komi til með að sinna þessu það vel að við verðum bara best á Norðurlöndum. Við erum best í öllu þegar ekki.